Even sef una dey cover nose, coronavirus dey everywhere, but police is exempted from this one. It is good. Na him best. Officer, him best. Yahoo, yahoo, look at my burger. Hey! How you doing now, brother? We dey do well o. Na wow, my brother. This thing wey dey ground, how una take dey go? Oh boy, how una take dey go? Station don full of keke, okada. We don seize everywhere full. So we no get money dey pay them. If I tell you now, see, for the past 3 months, na woman no gree pay me again. I don press laptop tire. I no see there. Nweli na, eh? The hungry don beat me. You know, I mean na. If una no fit see shop, I wan come be the lockdown don tear everybody. I get plan for my head o. Abi? I wan teach boys, I wan recruit boys. Eh? Even if the boys sabi pass me, I go become. Is that so? I get plan, I get plan. Me no be like say I come dey rob now. You come here, you come go dey arrest me. Na me I always come tell you as my guy. You know me, I know I pay. You wan rob? I wan rob. Hungry dey beat me, if na food sef, anything we go rob. You rob? Yeah. I go fit follow you go much just do one kind, one kind. You want to go rob me? It's not rob. It's not dey rob for Nigeria again. It's not, officer no dey rob. It's called custodian robbing. Okay. Custodian robbing.